Bien-aimé Seigneur, au seuil de cette nuit, qui s'avance comme un voile mystérieux sur nos vies, nous venons en silence et en révérence déposer nos âmes devant ta présence. Le jour s'est éteint, les bruits se sont tus, et la terre entière se plonge peu à peu dans le repos. Mais notre cœur, lui, ne trouve pas son repos ailleurs qu'en toi, car il est écrit « Oui, en Dieu mon âme se repose, c'est de lui que vient mon salut. » Psaume 62, 2. Nous reconnaissons dans l'alternance du jour et de la nuit la sagesse infinie de ton ordre divin. Tu as fixé le soleil pour régner sur le jour et la lune pour marquer les heures de la nuit. Et tu as ordonné que l'homme trouve en ces cycles une invitation à la confiance et à la paix. Pourtant nous savons que la nuit porte aussi le poids de nos peurs et le voile des ténèbres où l'ennemi tente de troubler nos pensées et de semer la frayeur. Mais la lumière de ton visage demeure pour ceux qui t'appartiennent, et nous proclamons que même les ténèbres ne sont pas ténèbres devant toi. Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, nous élevons vers toi nos cœurs reconnaissants. Nous nous souvenons de ta parole qui dit « L'Éternel ne sommeille ni ne dort, il est le gardien d'Israël. » Psaume 121, 4. Si tu veilles sans relâche, alors nos nuits peuvent être confiées à ton amour vigilant. Nous refusons de nous abandonner aux frayeurs du lion rugissant qui rôde comme l'avertit l'apôtre Pierre, mais nous choisissons d'habiter sous ton ombre et d'y trouver sécurité. Cette nuit n'appartient pas à l'ennemi, elle est consacrée à toi, Seigneur, des temps et des siècles, car à l'Éternel appartiennent la terre et ce qu'elle contient, le monde, et ceux qui l'habitent. Psaume 24, 1. Dans le silence de cette veillée, nous nous approchons avec un cœur contrit, reconnaissant que nous sommes poussière et que sans ton souffle, nous ne sommes rien. Père très saint, combien de fois, en cette journée avons-nous failli à l'amour, laissant place à la colère, à l'impatience ou à la crainte. Nous te demandons pardon pour ces instants où nous avons préféré nos voix à la tienne. Comme le psalmiste, nous crions « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit ferme. » Psaume 51, 12. Lave-nous dans le sang précieux de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé qui a livré sa vie en rançon pour nos fautes. Nous ne voulons pas nous endormir chargés de culpabilité, mais nous reposer dans la réconciliation que nous offre la croix. Seigneur Jésus, Fils unique du Père, nous t'adorons et nous exaltons ton nom au-dessus de toute autorité. C'est par ton sacrifice à Golgotha que les puissances des ténèbres ont été désarmées. Tu as dépouillé les dominations et triomphé d'elles par la croix. Ce soir, nous nous souvenons que tu détiens les clés de la mort et du séjour des morts, et que rien ni la nuit, ni l'ombre, ni l'ennemi ne peut nous séparer de ton amour. À la mention de ton nom, tout genou fléchit dans le ciel, sur la terre et sous la terre. C'est pourquoi nous nous confions à toi comme à notre Rédempteur et comme au Pasteur de nos âmes.
Par ton Esprit Saint consolateur et paraclet, nous recevons la force de nous tenir fermes, de prier avec foi et de demeurer scellés pour le jour de la délivrance. Saint-Esprit, souffle de Dieu, toi qui scrutes les profondeurs du Père et nous les révèles, viens sanctifier notre nuit. Remplis notre demeure de ta paix, inonde nos cœurs de ta lumière. Fais résonner en nous le chant éternel des anges. Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu de l'univers. Toute la terre est remplie de sa gloire. Isaïe 6, 3. Que cette louange monte de nos lèvres jusque devant ton trône, unis à la multitude des rachetés. Père plein de miséricorde, nous te remercions pour le don de cette journée qui s'achève. Merci pour le pain quotidien reçu pour le toit qui nous abrite, pour les visages aimés qui nous entourent. Merci pour les instants de joie, mais aussi pour les épreuves, car tu fais concourir toutes choses au bien de ceux qui t'aiment. Même les difficultés sont façonnées par tes mains pour affermir notre foi, purifier notre patience et produire en nous la persévérance. Merci pour la santé, pour chaque respiration, pour chaque pas que nous avons pu accomplir aujourd'hui. Merci pour les dangers invisibles dont tu nous as préservés et pour la protection de tes anges qui campent autour de ceux qui te craignent. Seigneur, nous confessons que sans toi, nous ne pouvons rien. C'est pourquoi nous remettons entre tes mains les heures obscures qui viennent. Nous croyons à ta promesse. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, 19. Sur cette parole, nous déclarons que nos maisons, nos familles et nos vies sont consacrées à ton nom. Nous annulons toute conspiration des ténèbres, tout plan caché de destruction, toute stratégie du malin. Comme au temps de Josaphat, nous croyons que tu jetteras la confusion parmi nos adversaires et qu'ils tomberont dans leur propre piège. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera conformément à ta promesse en Isaïe 117. Seigneur, garde nos songes purs et nos sommeils paisibles. Nous lions tout esprit de cauchemar, tout souffle d'angoisse nocturne, toute oppression démoniaque. Nos nuits ne seront pas des champs de bataille livrés à l'ennemi, mais des jardins clos où fleurit ta présence. Inspire-nous des songes de lumière, des visions célestes, des rappels de ta parole vivante. Que nos pensées même dans le repos soient imprégnées de ton esprit, et qu'au réveil nos cœurs se lèvent avec une nouvelle ferveur pour te servir. Nous couvrons par le sang de Jésus nos corps, nos âmes et nos esprits. Père, nous déclarons que nos corps sont temples du Saint-Esprit, et aucune maladie, aucune infirmité, aucune douleur ne peut y établir sa demeure. Par les meurtrissures de ton Fils, nous avons été guéris, et nous nous approprions cette guérison ce soir même. Toute flèche invisible lancée contre notre santé retourne à son envoyeur. Nous proclamons la restauration et la régénération divine sur chaque cellule, sur chaque organe, sur chaque système de notre être.
nous étendons aussi notre prière sur nos familles. Seigneur, garde-les dans l'unité et dans l'amour. Arrache toute semence de discorde ou de malentendu que l'ennemi voudrait semer. Nous lions les esprits de division, d'amertume, de colère, et nous invoquons sur nos foyers la paix qui surpasse toute intelligence. Que nos maisons deviennent des sanctuaires de ta présence, des forteresses imprenables, des lieux de communion et de prière. Entoure nos enfants, nos conjoints, nos parents d'une haie de feu. Qu'aucune voix étrangère ne puisse les détourner de ta voix, mais qu'ils entendent seulement ton doux appel. Père bienveillant, nous proclamons que toute œuvre de l'ennemi contre nos pensées s'effondre. Nous refusons les voix accusatrices, les mensonges de désespoir, les souvenirs douloureux. Nous prenons autorité sur toute pensée captive et nous l'amenons à l'obéissance du Christ. 2 Corinthiens 10, 5. Nous revêtons le casque du salut et nous emplissons nos esprits de ce qui est vrai, honorable, pur et digne de louange. Philippiens 4, 8. Toute malédiction prononcée est annulée, car il est écrit: Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi. Galates 3, 13. Nous proclamons que la bénédiction du ciel se répand sur nous et que le bouclier de la foi éteint chaque flèche enflammée du malin. Nous dressons par la prière un mur de feu autour de nos demeures, que le Saint-Esprit consume toute présence étrangère. Nous proclamons que cette nuit est une nuit de paix et non de peur, une nuit de victoire et non de défaite, une nuit de repos et non d'oppression. Nos ennemis sont déjà vaincus à la croix et nous ne combattons pas pour la victoire, mais depuis la victoire acquise par Jésus-Christ. Nous demeurons dans cette certitude, proclamant que l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Psaume 27, 1. Alors, Seigneur, ouvre les portes du ciel sur nos vies. Que tes anges montent et descendent comme sur l'échelle de Jacob, assurant une communion constante entre ton trône et nos maisons. Que ta bonté et ta fidélité nous accompagnent cette nuit, que ton souffle de paix apaise nos cœurs. Lorsque nous nous lèverons demain, que ce soit avec un esprit renouvelé, un corps rafraîchi et une âme prête à témoigner de ta gloire. Nous scellons cette prière dans le sang de l'agneau, convaincus que ton verdict est irrévocable. L'ennemi est défait, ses œuvres sont anéanties, et ton peuple repose en sécurité. Nous déposons nos armes spirituelles, non par lassitude, mais par confiance, sachant que tu combats pour nous. Et nous nous abandonnons dans tes bras comme des enfants confiants dans la tendresse de leur Père. Ainsi, Seigneur très saint, nous entrons dans notre repos, non comme des voyageurs errants, mais comme des pèlerins arrivés à l'abri de ton sanctuaire. Que la paix du Christ, qui dépasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées. Que ton nom soit glorifié dans notre sommeil, comme dans notre veille, dans nos jours, comme dans nos nuits. À toi l'honneur, la puissance et la gloire, au siècle des siècles. Amen.
Bien-aimé Seigneur, au seuil de cette nuit, qui s'avance comme un voile mystérieux sur nos vies, nous venons en silence et en révérence déposer nos âmes devant ta présence. Le jour s'est éteint, les bruits se sont tus, et la terre entière se plonge peu à peu dans le repos. Mais notre cœur, lui, ne trouve pas son repos ailleurs qu'en toi, car il est écrit « Oui, en Dieu mon âme se repose, c'est de lui que vient mon salut. » Psaume 62, 2. Nous reconnaissons dans l'alternance du jour et de la nuit la sagesse infinie de ton ordre divin. Tu as fixé le soleil pour régner sur le jour et la lune pour marquer les heures de la nuit. Et tu as ordonné que l'homme trouve en ces cycles une invitation à la confiance et à la paix. Pourtant nous savons que la nuit porte aussi le poids de nos peurs et le voile des ténèbres où l'ennemi tente de troubler nos pensées et de semer la frayeur. Mais la lumière de ton visage demeure pour ceux qui t'appartiennent, et nous proclamons que même les ténèbres ne sont pas ténèbres devant toi. Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, nous élevons vers toi nos cœurs reconnaissants. Nous nous souvenons de ta parole qui dit « L'Éternel ne sommeille ni ne dort, il est le gardien d'Israël. » Psaume 121, 4. Si tu veilles sans relâche, alors nos nuits peuvent être confiées à ton amour vigilant. Nous refusons de nous abandonner aux frayeurs du lion rugissant qui rôde comme l'avertit l'apôtre Pierre, mais nous choisissons d'habiter sous ton ombre et d'y trouver sécurité. Cette nuit n'appartient pas à l'ennemi, elle est consacrée à toi, Seigneur, des temps et des siècles, car à l'Éternel appartiennent la terre, et ce qu'elle contient, le monde, et ceux qui l'habitent. Psaume 24, 1. Dans le silence de cette veillée, nous nous approchons avec un cœur contrit, reconnaissant que nous sommes poussière et que sans ton souffle, nous ne sommes rien. Père très saint, combien de fois, en cette journée avons-nous failli à l'amour, laissant place à la colère, à l'impatience ou à la crainte. Nous te demandons pardon pour ces instants où nous avons préféré nos voix à la tienne. Comme le psalmiste, nous crions « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit ferme. » Psaume 51, 12. Lave-nous dans le sang précieux de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé qui a livré sa vie en rançon pour nos fautes. Nous ne voulons pas nous endormir chargés de culpabilité, mais nous reposer dans la réconciliation que nous offre la croix. Seigneur Jésus, Fils unique du Père, nous t'adorons et nous exaltons ton nom au-dessus de toute autorité. C'est par ton sacrifice à Golgotha que les puissances des ténèbres ont été désarmées. Tu as dépouillé les dominations et triomphé d'elles par la croix. Ce soir, nous nous souvenons que tu détiens les clés de la mort et du séjour des morts, et que rien ni la nuit, ni l'ombre, ni l'ennemi ne peut nous séparer de ton amour. À la mention de ton nom, tout genou fléchit dans le ciel, sur la terre et sous la terre. C'est pourquoi nous nous confions à toi comme à notre Rédempteur et comme au Pasteur de nos âmes.
Par ton Esprit Saint consolateur et paraclet, nous recevons la force de nous tenir fermes, de prier avec foi et de demeurer scellés pour le jour de la délivrance. Saint-Esprit, souffle de Dieu, toi qui scrutes les profondeurs du Père et nous les révèles, viens sanctifier notre nuit. Remplis notre demeure de ta paix, inonde nos cœurs de ta lumière. Fais résonner en nous le chant éternel des anges. Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu de l'univers. Toute la terre est remplie de sa gloire. Isaïe 6, 3. Que cette louange monte de nos lèvres jusque devant ton trône, unis à la multitude des rachetés. Père plein de miséricorde, nous te remercions pour le don de cette journée qui s'achève. Merci pour le pain quotidien reçu pour le toit qui nous abrite pour les visages aimés qui nous entourent. Merci pour les instants de joie, mais aussi pour les épreuves, car tu fais concourir toutes choses au bien de ceux qui t'aiment. Même les difficultés sont façonnées par tes mains pour affermir notre foi, purifier notre patience et produire en nous la persévérance. Merci pour la santé, pour chaque respiration, pour chaque pas que nous avons pu accomplir aujourd'hui. Merci pour les dangers invisibles dont tu nous as préservés et pour la protection de tes anges qui campent autour de ceux qui te craignent. Seigneur, nous confessons que sans toi, nous ne pouvons rien. C'est pourquoi nous remettons entre tes mains les heures obscures qui viennent. Nous croyons à ta promesse. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, 19. Sur cette parole, nous déclarons que nos maisons, nos familles et nos vies sont consacrées à ton nom. Nous annulons toute conspiration des ténèbres, tout plan caché de destruction, toute stratégie du malin. Comme au temps de Josaphat, nous croyons que tu jetteras la confusion parmi nos adversaires et qu'ils tomberont dans leurs propres pièges. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera conformément à ta promesse en Isaïe 117. Seigneur, garde nos songes purs et nos sommeils paisibles. Nous lions tout esprit de cauchemar, tout souffle d'angoisse nocturne, toute oppression démoniaque. Nos nuits ne seront pas des champs de bataille livrés à l'ennemi, mais des jardins clos où fleurit ta présence. Inspire-nous des songes de lumière, des visions célestes, des rappels de ta parole vivante. Que nos pensées même dans le repos soient imprégnées de ton esprit, et qu'au réveil nos cœurs se lèvent avec une nouvelle ferveur pour te servir. Nous couvrons par le sang de Jésus nos corps, nos âmes et nos esprits. Père, nous déclarons que nos corps sont temples du Saint-Esprit, et aucune maladie, aucune infirmité, aucune douleur ne peut y établir sa demeure. Par les meurtrissures de ton Fils, nous avons été guéris, et nous nous approprions cette guérison ce soir même. Toute flèche invisible lancée contre notre santé retourne à son envoyeur. Nous proclamons la restauration et la régénération divine sur chaque cellule, sur chaque organe, sur chaque système de notre être.
nous étendons aussi notre prière sur nos familles. Seigneur, garde-les dans l'unité et dans l'amour. Arrache toute semence de discorde ou de malentendu que l'ennemi voudrait semer. Nous lions les esprits de division, d'amertume, de colère, et nous invoquons sur nos foyers la paix qui surpasse toute intelligence. Que nos maisons deviennent des sanctuaires de ta présence, des forteresses imprenables, des lieux de communion et de prière. Entoure nos enfants, nos conjoints, nos parents d'une œil de feu. Qu'aucune voix étrangère ne puisse les détourner de ta voix, mais qu'ils entendent seulement ton doux appel. Père bienveillant, nous proclamons que toute œuvre de l'ennemi contre nos pensées s'effondre. Nous refusons les voix accusatrices, les mensonges de désespoir, les souvenirs douloureux. Nous prenons autorité sur toute pensée captive et nous l'amenons à l'obéissance du Christ. 2 Corinthiens 10, 5. Nous revêtons le casque du salut et nous emplissons nos esprits de ce qui est vrai, honorable, pur et digne de louange. Philippiens 4, 8. Toute malédiction prononcée est annulée, car il est écrit: Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi. Galates 3, 13. Nous proclamons que la bénédiction du ciel se répand sur nous et que le bouclier de la foi éteint chaque flèche enflammée du malin. Nous dressons par la prière un mur de feu autour de nos demeures, que le Saint-Esprit consume toute présence étrangère. Nous proclamons que cette nuit est une nuit de paix et non de peur, une nuit de victoire et non de défaite, une nuit de repos et non d'oppression. Nos ennemis sont déjà vaincus à la croix et nous ne combattons pas pour la victoire, mais depuis la victoire acquise par Jésus-Christ. Nous demeurons dans cette certitude, proclamant que l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Psaume 27, 1. Alors, Seigneur, ouvre les portes du ciel sur nos vies. Que tes anges montent et descendent comme sur l'échelle de Jacob, assurant une communion constante entre ton trône et nos maisons. Que ta bonté et ta fidélité nous accompagnent cette nuit, que ton souffle de paix apaise nos cœurs. Lorsque nous nous lèverons demain, que ce soit avec un esprit renouvelé, un corps rafraîchi et une âme prête à témoigner de ta gloire. Nous scellons cette prière dans le sang de l'agneau, convaincus que ton verdict est irrévocable. L'ennemi est défait, ses œuvres sont anéanties, et ton peuple repose en sécurité. Nous déposons nos armes spirituelles, non par lassitude, mais par confiance, sachant que tu combats pour nous. Et nous nous abandonnons dans tes bras comme des enfants confiants dans la tendresse de leur Père. Ainsi, Seigneur très saint, nous entrons dans notre repos, non comme des voyageurs errants, mais comme des pèlerins arrivés à l'abri de ton sanctuaire. Que la paix du Christ, qui dépasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées. Que ton nom soit glorifié dans notre sommeil, comme dans notre veille, dans nos jours, comme dans nos nuits. À toi l'honneur, la puissance et la gloire, au siècle des siècles. Amen.
Bien-aimé Seigneur au seuil de cette nuit, qui s'avance comme un voile mystérieux sur nos vies, nous venons en silence et en révérence déposer nos âmes devant ta présence. Le jour s'est éteint, les bruits se sont tus, et la terre entière se plonge peu à peu dans le repos. Mais notre cœur, lui, ne trouve pas son repos ailleurs qu'en toi, car il est écrit « Oui, en Dieu mon âme se repose, c'est de lui que vient mon salut. » Psaume 62, 2. Nous reconnaissons dans l'alternance du jour et de la nuit la sagesse infinie de ton ordre divin. Tu as fixé le soleil pour régner sur le jour et la lune pour marquer les heures de la nuit. Et tu as ordonné que l'homme trouve en ces cycles une invitation à la confiance et à la paix. Pourtant nous savons que la nuit porte aussi le poids de nos peurs et le voile des ténèbres où l'ennemi tente de troubler nos pensées et de semer la frayeur. Mais la lumière de ton visage demeure pour ceux qui t'appartiennent, et nous proclamons que même les ténèbres ne sont pas ténèbres devant toi. Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, nous élevons vers toi nos cœurs reconnaissants. Nous nous souvenons de ta parole qui dit « L'Éternel ne sommeille ni ne dort, il est le gardien d'Israël. » Psaume 121, 4. Si tu veilles sans relâche, alors nos nuits peuvent être confiées à ton amour vigilant. Nous refusons de nous abandonner aux frayeurs du lion rugissant qui rôde comme l'avertit l'apôtre Pierre, mais nous choisissons d'habiter sous ton ombre et d'y trouver sécurité. Cette nuit n'appartient pas à l'ennemi, elle est consacrée à toi, Seigneur, des temps et des siècles, car à l'Éternel appartiennent la terre, et ce qu'elle contient le monde, et ceux qui l'habitent. Psaume 24, 1. Dans le silence de cette veillée, nous nous approchons avec un cœur contrit, reconnaissant que nous sommes poussière et que sans ton souffle, nous ne sommes rien. Père très saint, combien de fois, en cette journée avons-nous failli à l'amour, laissant place à la colère, à l'impatience ou à la crainte. Nous te demandons pardon pour ces instants où nous avons préféré nos voix à la tienne. Comme le psalmiste, nous crions « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit ferme. » Psaume 51, 12. Lave-nous dans le sang précieux de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé qui a livré sa vie en rançon pour nos fautes. Nous ne voulons pas nous endormir chargés de culpabilité, mais nous reposer dans la réconciliation que nous offre la croix. Seigneur Jésus, Fils unique du Père, nous t'adorons et nous exaltons ton nom au-dessus de toute autorité. C'est par ton sacrifice à Golgotha que les puissances des ténèbres ont été désarmées. Tu as dépouillé les dominations et triomphé d'elles par la croix. Ce soir, nous nous souvenons que tu détiens les clés de la mort et du séjour des morts, et que rien, ni la nuit, ni l'ombre, ni l'ennemi, ne peut nous séparer de ton amour. À la mention de ton nom, tout genou fléchit dans le ciel, sur la terre et sous la terre. C'est pourquoi nous nous confions à toi comme à notre Rédempteur et comme au Pasteur de nos âmes.
Par ton Esprit Saint consolateur et paraclet, nous recevons la force de nous tenir fermes, de prier avec foi et de demeurer scellés pour le jour de la délivrance. Saint-Esprit, souffle de Dieu, toi qui scrutes les profondeurs du Père et nous les révèles, viens sanctifier notre nuit. Remplis notre demeure de ta paix, inonde nos cœurs de ta lumière. Fais résonner en nous le chant éternel des anges. Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu de l'univers. Toute la terre est remplie de sa gloire. Isaïe 6, 3. Que cette louange monte de nos lèvres jusque devant ton trône, unis à la multitude des rachetés. Père plein de miséricorde, nous te remercions pour le don de cette journée qui s'achève. Merci pour le pain quotidien reçu pour le toit qui nous abrite, pour les visages aimés qui nous entourent. Merci pour les instants de joie, mais aussi pour les épreuves, car tu fais concourir toutes choses au bien de ceux qui t'aiment. Même les difficultés sont façonnées par tes mains pour affermir notre foi, purifier notre patience et produire en nous la persévérance. Merci pour la santé, pour chaque respiration, pour chaque pas que nous avons pu accomplir aujourd'hui. Merci pour les dangers invisibles dont tu nous as préservés et pour la protection de tes anges qui campent autour de ceux qui te craignent. Seigneur, nous confessons que sans toi, nous ne pouvons rien. C'est pourquoi nous remettons entre tes mains les heures obscures qui viennent. Nous croyons à ta promesse. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, 19. Sur cette parole, nous déclarons que nos maisons, nos familles et nos vies sont consacrées à ton nom. Nous annulons toute conspiration des ténèbres, tout plan caché de destruction, toute stratégie du malin. Comme au temps de Josaphat, nous croyons que tu jetteras la confusion parmi nos adversaires et qu'ils tomberont dans leurs propres pièges. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera conformément à ta promesse en Isaïe 117. Seigneur, garde nos songes purs et nos sommeils paisibles. Nous lions tout esprit de cauchemar, tout souffle d'angoisse nocturne, toute oppression démoniaque. Nos nuits ne seront pas des champs de bataille livrés à l'ennemi, mais des jardins clos où fleurit ta présence. Inspire-nous des songes de lumière, des visions célestes, des rappels de ta parole vivante. Que nos pensées même dans le repos soient imprégnées de ton esprit, et qu'au réveil nos cœurs se lèvent avec une nouvelle ferveur pour te servir. Nous couvrons par le sang de Jésus nos corps, nos âmes et nos esprits. Père, nous déclarons que nos corps sont temples du Saint-Esprit, et aucune maladie, aucune infirmité, aucune douleur ne peut y établir sa demeure. Par les meurtrissures de ton Fils, nous avons été guéris, et nous nous approprions cette guérison ce soir même. Toute flèche invisible lancée contre notre santé retourne à son envoyeur. Nous proclamons la restauration et la régénération divine sur chaque cellule, sur chaque organe, sur chaque système de notre être.
nous étendons aussi notre prière sur nos familles. Seigneur, garde-les dans l'unité et dans l'amour. Arrache toute semence de discorde ou de malentendu que l'ennemi voudrait semer. Nous lions les esprits de division, d'amertume, de colère, et nous invoquons sur nos foyers la paix qui surpasse toute intelligence. Que nos maisons deviennent des sanctuaires de ta présence, des forteresses imprenables, des lieux de communion et de prière. Entoure nos enfants, nos conjoints, nos parents d'une haie de feu. Qu'aucune voix étrangère ne puisse les détourner de ta voix, mais qu'ils entendent seulement ton doux appel. Père bienveillant, nous proclamons que toute œuvre de l'ennemi contre nos pensées s'effondre. Nous refusons les voix accusatrices, les mensonges de désespoir, les souvenirs douloureux. Nous prenons autorité sur toute pensée captive et nous l'amenons à l'obéissance du Christ. 2 Corinthiens 10, 5. Nous revêtons le casque du salut et nous emplissons nos esprits de ce qui est vrai, honorable, pur et digne de louange. Philippiens 4, 8. Toute malédiction prononcée est annulée, car il est écrit: Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi. Galates 3, 13. Nous proclamons que la bénédiction du ciel se répand sur nous et que le bouclier de la foi éteint chaque flèche enflammée du malin. Nous dressons par la prière un mur de feu autour de nos demeures, que le Saint-Esprit consume toute présence étrangère. Nous proclamons que cette nuit est une nuit de paix et non de peur, une nuit de victoire et non de défaite, une nuit de repos et non d'oppression. Nos ennemis sont déjà vaincus à la croix et nous ne combattons pas pour la victoire, mais depuis la victoire acquise par Jésus-Christ. Nous demeurons dans cette certitude, proclamant que l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Psaume 27, 1. Alors, Seigneur, ouvre les portes du ciel sur nos vies. Que tes anges montent et descendent comme sur l'échelle de Jacob, assurant une communion constante entre ton trône et nos maisons. Que ta bonté et ta fidélité nous accompagnent cette nuit, que ton souffle de paix apaise nos cœurs. Lorsque nous nous lèverons demain, que ce soit avec un esprit renouvelé, un corps rafraîchi et une âme prête à témoigner de ta gloire. Nous scellons cette prière dans le sang de l'agneau, convaincus que ton verdict est irrévocable. L'ennemi est défait, ses œuvres sont anéanties, et ton peuple repose en sécurité. Nous déposons nos armes spirituelles, non par lassitude, mais par confiance, sachant que tu combats pour nous. Et nous nous abandonnons dans tes bras comme des enfants confiants dans la tendresse de leur Père. Ainsi, Seigneur très saint, nous entrons dans notre repos, non comme des voyageurs errants, mais comme des pèlerins arrivés à l'abri de ton sanctuaire. Que la paix du Christ, qui dépasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées. Que ton nom soit glorifié dans notre sommeil, comme dans notre veille, dans nos jours, comme dans nos nuits. À toi l'honneur, la puissance et la gloire, au siècle des siècles. Amen.